Tiring Tipra Era bisi tel 1433 haino hai Belonia Hetelia Roton Monik kamio waiba songchajakha. Tiprasani hukumu mukumuno rwksawi bolaijaknai kubun bosongni calendar ni sai Tiprasa calendar swkango. O tiringo phai manjakha TTAADC ni MDC, Tourism Chairman Sodagar Koloi, Social Activist Rothindra Jamatia tei TISF ojama David Murasing, Ompi Zonal Chairman Sib Sadhan Jamatia akosong. Chief guest chini, mwchang chini sir Sodagar Koloi, tai bini loge phaijak chini sir David Murasing, borok joto pal kaiwi, borok chatini mwkhwi rwna bagwi, borok joto pal khe chwng yapharnai. Huge of the, chwng joto huge khe chwng yapharlainai. Horpatiri khawi khajao risa sore, tini bisi kwtal no chwng le lamsoknai.